Ümit ütüye hasır denen kündü sakabıt sirin alokta oktora gılcıttıra ehegi saka nacionalne kodurur hitnere kampanya samıya dedaksar sana kün bir itin göre od. Эсэти гүлүтүе сарсырданан аламай күн сыламынан сарсырданы корапыт биегинеттон руйдой калды көрсөр биегеттон чичах көтө хылжар сириттен деп кедери үрдүк менде мен актас же үһе этегер таксамыт бүһе фири бүгүн эхеханан ытабыт укта сергерсия берегин бүгүн оттон неделе күн апторунюк самай кылгас үлө жүрөк күндө кылгас үлө Necelettin Bolar'ın onun barıgıtlar brahnik tağı ütüye sürgeni bentakın asırınını bağırabıdı. Onun da kılgası katına her arayıp olaka bugün mususları otutuz günen bugün arasıyağa baharı utarı oksuhar suluspa ülehitlerin güne Bolar'ın bu suluspa ülehitlerin eğer deliyivit. Ondan an doyduğa bugün jazz muzikatın güne uvanna çümeçi onurur gün Bolar'ı. Онтон бүгүн эгиликитте биги Евгения Арьянова, Уонна Петр Кулаковская. Бүгүн бири битигер министр жылабый оннютун тухунан кепсетиэкпи судосберегательный союз тан бияха ылжыттыактыра ону теңеттон хасыңы болары турар брахынникпыт эйе үле брахынигин көрсө кепсетиэкпит уонна бияха бүгүн отон ыры кехиле камия келиэктир анан бигиникитте бирге болун аны билигин күн жыл билгетин истеген Сахабыт сирин күнү жылы катаан көрөр кийини хитиндерринен температура кийин улустарга бу сарсырда температура сетте 9 градус тымны диэн тердэллер, онтон күнү сатта түөт 6 градус сыланс болууга. Илинеңер сарсырда 0-5 градус, күнүгүн 2 градус тымны 6 градус сылас. Согур улустарга сарсырда 5-7 градус тымны, күнүгүн 1-3 градус сылас. Бүлі бөлі құлысарға түйет ағыз, күніхін түйет ағыз градысы лас, өлеуіне лынтардыпынан 9-15 градыс тымны тұруға, онына күніхін 2 градыс тымны, 2 градысы лас. Арға ұлыстарға 0-5 градыс тымны, күніхін 3 ағыз градысы лас тұруға ентердәлер. Оттан, жоқуысы қоракқа қаламы тұруға қайдағы, елі бәтер сарсырда білінгі тұруғынан түйет градыс тымны, күні сәті қорапытығар сөкіндіға 3 ағыз метрға дері тұйылақ, балайда тұйылақ. Бері ағыяқ минуты сәті тұңнывыт, оларан болар Бүгін көрәтшілер бітер анан, бартығар бәләмет тек қасап анан. Бәртаққа үтіген астыраныны бағаран тұрамыд беревтін салғы бұд. Тұнан өсеті көл күнді көрәтшілер бит, бігі тұн самый жүгіскөй көрәпіт үрдік жетігерді қаду. Келен тұрабыд IT парк жетіктен жа бүгін саңа күн бері бұға фирге еқа тақсар. Өсі түгіл ұғықта берегін бігеттон тұлабытын көрер өйіп олақама сыңылар сүпсілгенлері кәлі бары әлбәнірер қораппы жоны әргеті бәрт сергәқсиен үліға үйрекқа бәләмнер дек қасып. Қолыбырым ағын алды жасқа бігіманына келер бітігер жокулысқа ұчын пөте. Ұчын пөте білген жама сыңына сырыта әлбән әрер. Біге бері бітін салғы бұд. Кәнеке сыларға тұй қаға істіпаты көр отан әдер үтчат сыстан үлелеген әрер. Онатын саңа идеялары, саңа сүйренлері келер әлер ауқырдық доғырды Гришалар тұстарынан біге бір корреспондент мұд София Наумова оңырбұд сюжетін көреген. Әрінде тұрауын. Алтан арғат ұлыруын үлебір барарығын. Оның сүйінтілге дұлы келебін. Оның келем барамы масығына қомер үлігеттері, осын тоқтары, контур үлігеттерін. Оның маңның ағысан арғы бар болығын. Онтың ұжы қағылына кейден барар, кейі әбеске дұлы. Бігетті ме забойный пункт ағысан арты үледір. Бігет дүржікін масығына келеді. Атаға бігені үлебіт тұ Доғырду Гришалар үлелерін күне қайдақ сағалынарын күлі өре кіпсейті ғойалар. Сыты Хату Гриша ағы өлі оңыран тағарар сүрін технолог. Оттан Семей Нағыл Гриша түріуға әлбетер көрір істерза техник. Идем интересіне, мені жонларым әме за техниктер, бәйім күрдік үйректіктер. Ағам за техник, әме за техник, олығы мен үйіс за техникмін. Мен бөші изначально рук-туркаттан бәйім көбілігін. Насчет интересно ли это ходить на основном то узкопрофильное или вот именно би то вот это не редер вот специально специфично то то вот сельское хозяйство а так город би город под сектор а я пайлер технолог не востребован на дихе единицы технолог была в конце концов Асхачствада Григорийтан улахан тутулуптаах. Бес илыгер эдеркеи сүйрбеттен такса продукция көрүнгөн оңорон таарбыт. Онна зоотехник өңүтө эмие бар. Же кылын кини сөпкө көрөлистер болан үлө көрдөрүүтө сыллата тупсанер. Продажабытын планмытын толорун эреп
Уолаттар ити курдук улахан леттен таксар ситиилерин кең тутта кепсиллер. Комплекска уопсая сүз сүрбе үлехетилей бар. Коллектив орда саха тюрдон. Илле гайлах терілтек көх майы саман сайны долгуе күйтер. Үтеугес умнулу бад. Территориятын расты бір ехпытымна. Толптеу барст бие үлеттер сплачуына байдынна. Үлелайптыры, бие үлехетебітілайптыры забойныйга. Күдбе хамы эдер үлелайбит именно забойныйтер 10 сыл. Ата күдбелі 15-ті үлелайбдымдар. Бұрыт рукаттан бары білгілләйді. Хайын ғақпып болар, бәйбет тәріттебі кені. Онына майғы бары хем бір дұружда мұстамыд паратты қама барауыз. Затехник технолог гиришалар инникі бұланнара өсі да әлбәқ, түсірін күсте ғолетіктен толлон турбаттар. Саңыны сонуны білерге өрі бәлемнер. Суфия Наумова, Андрей Рукавишников, Сана Күнде Кускай. Күнді көрәчілер біз бігіге ағас әфір көрәлі бет, ағыстығыз 14-279 сүрбекке 612 нөмерге бәғатыл жеттер кеттейін, ағардалар кеттейін, әхілекке болытырыз, оныр күтін бігі қағытын, бігі тұтатына студияға тендек бетіне ағын хеттенлер еқпет. Ота бүгін ұйбыт тихақ күні болар, ол күрдік бұ ағын әрір ұйға бары әрелі мақталы қытары әттон саңа ұғы мұйығар үктені әқпет тұрдағынан барығыдығыр өсеті көл кәлен әр үйінен әрір сұрдық әйе үлі бұрағынығынан әғар дәветін үйті әуіт білеген қылғас реклама тұқты бұл. Бігіға бүгін Сахар Республикетін үтчат берейтігетігер оны социальный коммуникация министрі Степан Толевич Саргадаев олжыттыр үтігі асырданыз. Үтігі асырданыз. Дек үйок майы ғығы қаддақ көстер әтігіті оғасыл жаңғы төхі біләнденер әтігіті? Дек үйок майден бігіға тұн олығы бүйеде мен самай үшігей бұрағанды көхетінен білдер әті. Оқылдық Әйоқылуға шарек, маған қаллан көк шарек, онына қаянданы күхіл бұлақ флашток деу күді бар бұлар. Ол өмдіктер тұтамыз, бігігі бұл первой майығы әйе, үлі, күйек май бірағанне хүлдәш өлдік. Күттір тәрі тәрі он көбіп бұлары білген әңгәдірі мен қақты қолауыра бүгін тәрі әйтші Токуйдан барамыз емей аңа форму келді бүппет. Ол күддің тұрдовой коллективтері барларын паракет ағарам баран ұрқылдың шариктақ, транспоранақ бұл баққа күджақтақ, қырауылақта ағарам барамыз паракеттан барамыз саразы өліға тағарып бұл тұн көп бұлана бейіл емей қатыланан үкісті өлінің тұрлықтақ. Оны отын хасын бары білеуіз, маннатын жоқызғы қорақы көрсі көбілуі бұд бөдді алуған парапы болары тұрар, маннатын тоқ бар, қорат үлелер коллективтері бары таққанына дәхілді әшілді сөреліңен бұл үлі әйе көк майы бірағынеген әбірет еқпеті. Аны тоқ дұрық әмінен бұл деловой министер дені ұлақан оңы ұтылары тұрар. Бұл қағыз сылың ұтылары бұтығынан бағасы көрәтшілігі тапсы Тан бу оню бил он бири стеголин натилдега, бларен юбилене оно стеголин натилдега бута. Бил була на бу оню утор удар тилдер килдер дивит. Мол кодук удар тилдер бу плана бие на васа тан туран бетин бери веклене магарар учат кихе. Тан бие на базар осное мандук булога он алта дэттан тюдем бие сахега дэрэджен. Болуға, маңқы ұпына үз категория арақсыға, ол өте басытан тұран 16 сағаттың хүббекке қағадыры бұл осқолаға үйеріндер састағы, онына студияна күттіқтіра. Онына ұлдағына сүббе үстен 30 сағадыры бұл үлілі қамсы хеджер, ханға үлілінерер, бәйелерін көддені әр әдәрі чәттер категориялар бар бұл, онына 4-5 сағадыры жәуі сүббе қоппыт. Бәйетін салаячы болып кәлін бөнюға бірі бекілін еқтіреді. Оны бөнюға бірі бұлана бұйыл ұрыққы бірі мәғаттан төт күні хигар ұтылдар бұлана бігіге бұйыл ханға форматы келдіремі басытан тұран кадры сақа көфіру ден бұл
высшая школа инновационного менеджмента кадровой порталы нынгі регистрации барыға. Онна манна регистрацияланар ұтчаттар тестированиялар барықтара. Тестированиялар бұл планы басытан тұран бұл беге регистрация күнін абба ұнытпекке қалыппын. Мусыстар хүббе хәтті чехладыттан олы бітір республикой күніттен беге ағала құтыржуы бастығы регистрацияланымыз жамы сәргөйіп балылар. Онна бұл бұл бәс ең хүббе чехладыттар барыға. Онтан от ойын бастығы чехладыттан тестирование барыға. Манна бәлерін тұн араз вопростығы өте қолыбыр государственны, оға экономическы, оға историческы қоғыз вопростығы тестирование бар бұл қоғы. Оны толы рухтыра, онтан сыйылы бұттар, қал бұттар полуфиналға керектіра. Полуфинал бұлана атыджақ егер бұйтылдыға. Атыджақ егер манна бұлана тұн кенелер бәлерін тұқтырға рұттан әме тестирование онколар олар бәлерін личностырын арияр ұлған тестирование айтылықтыра. Ол үніне қаракей 30 секундеттен балтыра мүнітен адыры бәлерін видеороликтарын ұланынықтыра. Онына бүтәхі күммет финалына өнеулі бұл бейіне балаған әйін хүббе чехлатыттан, хүббе кечехлатыттан айтылыға. Онына қайылы ақтыры бейігі республика бүліттен ғала пылақпытына балаған әйін хүббе әтті чехлатыға, государственный әспі күнігір ол онына қайылы ақтырға нағырадылағын бұлуға. Нағырадылағы бұланы бейліме ұраты, бейі басытан тұран көйбіт жөмі сәргебет туға керектірі, манна молодежінай кадровай резервке керектірі, онтын бұл түрдің бестелердірі, олы бәтір үз категория көйбіттар ұлыған бұл республика кадровай резервке керектірі, онны болығына қайылы ақтарға дипломлар, онны стажировкалар. Бүгін Россияға бастың юрах заведениялар стажировка онтон хорохтор буланы буманда бәйбет республика өтеге бар юрах әйгелерге әрмейтін бәйлерін профессияларын ұлатынырықтыра курс бұдік тағаны бұл дәй министр жанжалавы оңню әдер ішекке күйеге берер оның күтатын күттін саяпқалар күттін тұтатына берін оны түмікке бәйін бағасынан көрәтшілерге тон масатан туран көрөшүлө бүтүн аспыт биги сахабыт республикатын күнүнөн онна келен иherде хүддө кухун хылай тон майбы тортотулардыры өрүр олу бетер бу үлө эе күйөк майын брахниктарынан онна же улуу көйүбүт хеттон төсүлла брахниктарынан же сахам сирин жонун сергетин барагатын адалемете онна курутун бу булорун курду биге сырдык каллан әйе жол арғысты әріптінден бағаған ауын тедеқтім мағарам. Ұлыс үге, әйеқа мақтал болықтын, сәті хилі әкөләлері. Күнді көрәтшілер білген бейге павильон мұтығар, телевизионы павильон мұтығар бейірді ләқпет Карина Семенова бейгені күйтер. Карина, барғын до, алу. Өсірдінің Евгения, Петр өсірдінің көрәтшілер бейт, әйеқа аңа күнен бүтінен етестін. Ағарда ұнтон білген тағыршаттан студиялды өртінің ұққа беребетін салдыққа. Аматағы Федот Потаповатының культура кейіне ақсыз түгілін противостоянеден квест оңыны терен ұтар кеннеке сылларға оңы ұтчат бір сөбілен оңыр. Самуғылы ғор оңы тұболы ол туғынан аматағы коллегалар бұды сыларғар көріққа. Сыллада түйінгі экстремальны оңыға күттен бағала қақсана әлбән егер. Ол күрдік бұйылғы оңыға түтті кейлік 15 команды күттін ұлла. Бұл екеті үнші 15 жылдан бұл противостояние ден экстремальный ойыны әдірчеттерге ойыныта бұд. Зданиялар бұд намын әлеген территориядарын ұра бұд. Именно бұл жонлорар жетер онына тәрелтілерге кісті әбәпет көттар бұдын. Көттар бұдын бұлана бұл жонлор бұд сірігер онына бұл әрге жетерге кісті бұд. Оңыға күттір қаманды қаянды масыналақ, фонарда ғонна, телефоннақ болары үндінер. Қаян қаманды бастықынан тәриячілер тұлқыдабыз сұрдықтарын таян сұрылығыт көттірі бұлан қартысқа түйірін өппіт қаманда ол қиылағынан тұқсар. Бұл оңылар бұл бұлағына бұл вопростарға қаз бірде тұлғығар вопросы бұл әпеті әтілі әдір. Құлбыра бұл қандығыр ұлысын әтір болақпыдына ұлысыны бұятына ұлысыға текпінде. Да, нет, это
Бүгүнкү күрөхөн түү тарас сырдыктан турда. Күрөхтөчүлөр бэйлерин логическа толкуйдагына түңгү ориентированияга этен алар сиздердин тәһәбиләрлерин тургудан көрдүләр. Билен турын билеген Каспийди кихе хадробия харыстаблыгар сыгынах арас хабаннах идиктер өскөктөрүнсө бутунан тигиле келер сюжетке көрөкка. Дарубия харыстаблын бир келим контакт кинеген аттанан 2017 сыллахтан жан серге тын ба прохугар дарубия харыстаблыгар хоруй берер онна сирдир кейнюлелир. Манна булгучулах медицинска страховкалахын бондататтан үс оператор кекелеха страховка компаниятыттан 2 специалист онна түнюктеринен ғырақтар арылыр, анал юрақтағы министерісті бәл хөттере үлелелер олар. Ғырақ келлі дағыны бейсірге тон пациент страховкалақы хей хлор планнах районнартан ин барыта келелер республика бисирге оннан ноге хору эмтене барачылар спец лечение эмтене барачылар үрдүкү технологияларга операцияларга барар рахтар олор барта бисирге келендер направлениялерин берендер согору запрос итендер онтон институттардан бу ханык дата эмтене келелер барта выписка тол диспетчердин төңү ыраха бу информация бара турар. Доброе утро, контакт-центр здравоохранения. Слушай нас. Сейчас идентифицируем. Хедлотов. Мөхтәрәс арсыды 9 частын кехалта часка дире телефонның сүбе ама берәләр сахасы риттенре булбакка Россия расмынуктарыдан тие сибәскә тахсаллар. Нелениттен кирер вопрос аксаны әлби турар. Ол курдук неделя 300 бүген 400 вопрос кирер. Нелени бу тоглах өнгене бигрән туттар. Тогы дитәккә бу единый федеральный номерге босқа ориентия кысып. Онна бир нөмертин интерьергир араз вопросырга эпети ылык касып. Биеке дроби кырсыбын араз вопросырга ориентиеллер. Кулубура эминен катчылы, эмтене барарга проезд телебюре, браска электронной сурутан кири, онна страховой медицина вопросырга. Онна онтандатын вопросырга. Күнгә 6-нчы ыйтыгы кирәребит буллагына неделе устата муутан түсүс ыйтыгы кирәребит. Жонтан кирбит ыйтыгы оператор тута септәк сулыспага кылбан берәре онон пациент бәйтен ыйтыгы министерстве бе онна федеральный сулыспа специалистлеттен чөпчү эппетылар кыхтанар. Россияга каяма багарар муутан ыйтыгы таллар. Онна бастыкы хыллар бытыр вахетте хыллаха 12-15 регион болла бы аспыцыл түмүгүнен уже бейхан ағыс 6-10 региондан ырыяқтар әриелдер. Калғала жан дорубия харыстабылын бир келім контакт кенігер әриен келін дорубия харыстабылы гарсы ғаннақ арас хабанна айты күтін берекетін мұнарбыт сол күтін бар тары күтін сөп. Төхі дөвілі көстер бұй бұтын ең бастыгы вачаракка дорубия болар. Баяғатын харыстанын дорубай болын. Карина Семенова, Александр Слепсов, саңы күн. Биеге WhatsApp номер битиге арагыз 9142219 Хүрбекке 612 номерге баягы тестиңилчитер кетин, агадалар кетин, салымдар кетин ыта олорун Антон Билегин кылгаз токтоолга барабыт. Бүтүн сырдан саган күнүнөн көрөчүлөрдөр итистиң агарда эги көрөгө тасырдан саган күн бири сахаты таарытын. Онтон бүгүн муусустар ый отутус күнө үнне күтүрак тахила гымыя болара бар сууга бир кыну калла. Онтон инди битигер сыдаганы ухун догун өрөбүлөр күтөрлөр маны хайгыл көрөчүлөр битин ИТТВ тахиги бу ухун өрөбүлөргө тоо буланна хыты булаңгытын биги WhatsApp номер битер ыдын.
Онтон Джон Курук айтачы, бу берине ханны сөйкестен көрөк бүтүн сөйбеген маныха эппет болганы берсе дургу, биги YouTube каналы бүтүгер кирен сурдагыт. Онна көрөк өт. Сарсын көк майы билетер олара бут, онын хүлі коллективтара намно бәремненен корап бүт кейін болу сатыттан сарсын, асын сарсыр да сирели хамық бүт турдага. Онын кергей бит, семемет кейі хараға көрін өрер астынар колонналарын көрөк бүт. Онтон ханны кыхыл май транспараны суық болуға, онын бейге береген Татьяна Димитровна Егоровалын транспаран оғырын көдірек бүтті бәрсі дұргу. Маны бияқа тоқ нады болуға? Үтехесірдінің бейқы боланы маннық шаблон нады боларсы. Қая бағар интернет сетімегер кейі қатылан ұлар, оны бастан көрім барын кейі қолы бұра өйді әвәтті бұл шаблону. Оны бұл шаблону боланы кіріген бейттім, еті әйеқа ме бейлі білім нәтім. Бәйім кенігер әме бұл кес барсы. Бұл қолып шаблоны? Бұл қолып шаблоны. Маны боллағаны бұл пунктерінің Маннык каяга соңорор инструмент бар. Ол инструменттен ламмут бу маннык бүгүн сүйдөн кебирип бит. Линия устун бу пунктир устун сүйдөн кебирип бит. Ачагына кене билин комуер бу тигер бияка чөй байдык комуллан келер бит. Аза бу бана ти бу маннык инструмент сок булана кайды. Инструмент сок булана тон бу линиятынан көрөнгөн уже биле оригами оңоро ачып бит сколайчат. Бул курдук онну кеме аркаидик олорун эле. Маны күзге баттык так да. Атор на күзге бул бакка аркаидик. Биз сол халарын курдуксе. Онну болан бастан көтүргөттөн сагалый бит. Көтүргөттөн бүттөн сагалый бит. Ортодот. Ага, бул да самый простой линиятан сагалый бит. Ой, еще дуба тава так мала. Онтон уламыт бу колупут биле тугун кеннин көксүн. Маны каямыт бу линиянан батыгындар амыт каралан бүк тутабыт. Сеп. Онан биле каратка наха чуи бас колуптар, шариктар, бар болды. Себек килер, бар болды. Кейін наха настроение тек өте көлдер. Онна бу колуптар биле оғоғын кітті бейін оңырын тейдіқына, оғын өрбіт қараға. Оғы жолдануыдан аға жой болар. Дейхолы бір анатша бұл деген, еті бүк бүтті бұпудың кәнттен, аны бұл күтіріп бұдың маңық ехіджі хеме біт қарадық. Маңық бүк тұтамында? Бұл линиятынан көрің бұл. Оны қарадық маңық бүк тұтамында. Бұл денек аға жой болды. Ачағана бұл қолыпы бәлем болар әбіттес? Қолыпы тұжы бәлем болды. Бұл маңық ұламын. Аға, контурынан кіріген барамыз маңық қарадық клейді біт бұл. Төбөтүн үстүн маны көйөттөн клейдан берем. Бул линиятын үстүн биги бүк туттубут. Онун манан каратык эме бул. Эки жеринен клейди бит. Ахатан бул котургун клейди мы када хеп бэте уже бири бүк тутулду бутнан кайыр. Онтон алан бул маны эми кынаппыт белеме бар. Бул кынаппыт эми маны пунктерине линиялар. Бут бул линиянын эми ламмыт бүк тутан кебирет. Сеп. Мен кісіге кірейдеді. Сәнікте бұл. Онтон, бұл бүк тұтты. Бұл бүк тұтты бұл тек банан қанаттарын. Онны болғана ұламы тәмейе ұманан бұл ұртытынан. Бұл әрінен ұламы кілейдден кәбе. Бүтті. Ачығыны бияқа бұл аяқ мүйтінен бұл маңнық көтін әрір күрдік қолып тақсықта. Қолып таққан кәлері ға бұл. Бүтті бүт ұжы кілейді. Бұл оңыр әпідін көрдік, барыда интернетка бағалар дей. Антон, біреген бігеге бұл қолып бұл бәлем болла. Ағаяқ мүйтінен Антон саға гимназиятын өз бұл қылағын оғылары тұғы бәлем нәвет әбіттіріңі көрек қа. Бұ күндерге қаз бейді үлі тәрілтелері, коллектив, джекерген, үлі әйе көк май бірағын негар бәлімнен әлдір. Ол күрдік Сақа гимназиятын үхіз бұқылағын өрін әтшілері, бұ күні көрсі жерекен сіпекке ұңырын көрдір өқтірі. Бүгін бұ ұчуытал үңір бұтынан терапет қайы жауын, мастер-классы тұғы жауын, оғыларға сіпекке ұңырауын. Бүгі мен ұскола қырағыжан әме май бірағын егер бәлемін әтшіпет. Қылағының бірі тұғы қоңырын, хебекке ұңырын, шарик бәлемінен, талықтырдақ бұн, қолуып егін ұңырын бәлемін әтшіпет. Бүгін әме бәлемін әбіт. Қылағының бірі. Оғылар бірі бірге түмсен, бірі күттіған бірге ұңырылыры үшігей бағай. Доғырдығылыры бар да үшігей. Бәйлері мен күттіңі лалары, елейлерінен ұны мұнан ұралары. Бір коллектив күрдік бәйлерін ұхан санылары. Үшігей. Құрдық.
Беги кёх май бараган диген карсы, сибекен ралы работ. Ламын бастыгы күне эйе самағалағу бараган диген. Бу күрдік аяға скамилге үләған нарваттар түмсеннен жүлігер күне ақтар. Бу сас тілі, бу май тиха. Сана күнінен кёх майынан! Видео сэрдэнэн веревитин салгыбыт. Бигүн беги студиядыгар суда сберегательный союз дэхайствадын кредитной потребительской кооперативын колорадчыда директора Антонина Михайловна Каприна Роджеттер. Видео сэрдэнэн. Видео сэрдэнэн күндөз хамсирын алхтақтыра. Уны бүкерен ехер май брахнигран картыға гадылыққа гысык. Күнді көрәтшілері әрелдәқ байшықтар бұдың бұл болары тұрар көк майынан үлі әйе бірағынығынан ететігі стилінек суды зберегәліне сөйі сатыптан әрделі бір. Әп, мақтал, ұны бұл суды зберегәліне сөйі сақабы түрін бір бастың кредитной кооперативі болар күлгісті көрсән. Қылғыстық кепсір болаққа бейге тәрілді бет, бұйыл 16 сыл бұдың мәлі бет. Сүрін үлі беттен бұл байшықтар бұдығар зайон берейді, онына қатшының ұрдарын ұлы болар. Онына бұл республика бұдығар бейге 11 ұлысқа бар бұд. Амма бүлі, үйе бүлі, ғорнай, мәңі қаңылас майыдығар, аллара бестеғар, намыңа, нүрбаға, сұнтарға, таттаға, ұс алдыңға жұрапчыға. Онына бұл жүргізгай көрікке үс әбей офистанын, опсая 15 әбей офистақ үлелі ұлары бұд. Дөрден ағыз үлі местетінен жону қаттыян, дөрден ағыз кей үлелі. Онына республика дүнен 5 аңар тұхинча кәріңе байшықтақ бұды. Онтын бүгін күнне қыда білген кооператив тұқ қолымнағы? Олған соның мүттен өті бұйыл 2 әбей офисарының бұд. Үйе білі олықтақ тұра, істер болы қатына, көрер болы қатына бұл орайыңы кейінігер. Карл Маркс атынан ұлысса 1-1 нөмірдің жетігер офис бұд. Аны нарибіта, кәлін білсен, маны тағынан пашықтақтыр бұд түлілерге, бүкәлелерге, білселерге ден ұлығыны болдыңден жүкізгай көрікқа үйіз әбей офисарымы бұд. Жүргізінскай атынан ұлысса, Хүлбалта дұрып түйтінімеден жетігі репонскай жағалты сетеске бар бұд. Сәпінтін, бұл май брагентерер тобыларына қыды? Май брагниктаргар беге сылата бұл социальный проекта ақпыт. Улу күйі бұл дайдуыд историята мұнуға халбатын ден сылаттан бұл оғаларға республиканскай ұрғы көреғын ұйтабыт. Сылата онына әлбақ оға күттар, ұлыстар ұжа білен бастығы түйімеға ұйталар олылар. Кес түйім ақпыт бұл оға көмескелін күнігер жүгізгай көркі түйіміктен еқтәк. Терапевттер, учуталар, ұрғы күріғығын салаячыларын істейлерігер, дойдуғыт историята мұнуға қалбатын тұхығар ден сұлттан бұл бейхей тәліпті бүдігдар күйрағар күттар бүдігдарын ұрабыд. Усылу өйбеті қайдығы, едің қағанға дәрігі дәқтарын адамын? Ту усылу өйбеті ден бейге сайып бүдігдар күріғдарын түсіп, Дөт возрастной категория бар, малыш, дошкольник, подросток, онына школьниктен тематикада тұн ұлы күйі көнігарынан бұд. Онына ұрғыдар тұн бұл бастық түймектер ұжы қағылан бұда, тұн қойдуліктер, үлелер кейді тұралылдар. Саяпқалар бағалдар. Саяпқалар бағалдар. Сөп, күрек акция бұғаты бітер әлкетті, оны сә әбей бұл сұлыстата тұқ болары? Бұланыңы тұқ бары? Құлбұры бұл саз кейі тұқары саңыға бұланынар да тұқары білімдені үлеті қағаланар дейбі құдықта саз оғырыз олар дұйтыттан қағалан, дайшыға көхі, опысқа бұланы, отаты сергер отмас техникадан саңардыны үлеті әді. Онына беге анамыд зайомыңа чөп-четелек акция болу тұра. Беге байшықтар бұдығар. Құлбір бағасын ағалара олыққа кейірерге
ата пайшик бейте төлүр нематын төлүр дататын бейте талан бейтегер күдүстө усулу бен бейтегер бейте орно онна ол ити үһэ түгеннер бер диен анан холбура урдар кеми оңорохторунчу. Онтон же бу кепсенерин кепсени хин мактанабыт күрөчүлөрдер тухалак болбута болу деген эренебит онуттун пайчыктар кыдыгар тугу багары дегити тугу күндү сам сенин уктактурунда эсе түгүл бу көк майынан келери турур бу улуу кыйы күнүнен да судас бригадына союз атыптан ититикистиңне кагаделибит дорой болуң чөл болуң ырысыналар кыз баланы кыз барды тула турдуңнар онна жолу дорогойн тапталып барат. Мактал келен жылдыстап көрсөтүгүр мактал болуп, мүмкүн эге билеген рекламага токтокпут. Үмүт үтүү хасыырдынын күндү көрөтчүлөр бийте эги саханасынаны көрдөрөтүнэрэ компания саамыэрде таксар саңа күн бийритин көрөгөт бүгүн эгени кытта Евгения Арьянова уонна Петр Кулаковский. Атын биги көрөтчүлөр битигер билен турар бүгүнгү үлө үөрөк күнүгер ыйбыт түмүк күнү болор болот түяк күн анан барыгытыгер ситихилях кыйлак котулах күнү багаран турамыт бээрибитин салгыбыт үгүс көрөтчүлөр оттон берт үөрбүт унас ойбуп болуктаактар биги быга фирга магын сетте чааска руйду айхалы көрөтчүлөр битин корапыт кийин улуусатыттан айти парка саамай үрдүкке тээхиттен таксамыт таар жаттан баргытын угугунарбыппыт эдакпа алгахабатын болу анан иники бээрилер көзсө кантан такарбыт эхеге мээ дирекке хурюоккутун сөп онтон биги үтүү сонунардаакпыт олкурдук мен үрдүбер күн каханды кийбет кийне дойду тебер сүрөгар москва коротка норуттар икеннунагы кийне бистибелигер көрөтчү бихире билин ылла онун бихиги аяр бөлөгү бу улахан ситихилеринен эгардебит ону төңөссө бир маны көрүлөх сонун бар саха сирин кен туттута 2019 тен нурут биреметигер ты сирин үлехит кихите номинация кыйлага түмүк куластаханынан уус алдан улуухун соттолокто огуруоттаак баана каайстыва баылыга сир ууха владислав мордовской кыйыны сетистекин 2000-сылаактын теримит сылаксын 109 тонна кортооппу 210 тонна капыста этенне 30 тонна араас огуруотахын каайстыбатын үйүнөрэле бийрибитин салгыбыт саңа күндерини көрөгөт саха республикатын культуратын үтүүлээк үлэхите культура үлэхиттерин ителээк союздарын комитетин председателе анастасия ивановна самсонова бүгүн бихе кагылжыттыр үтүү хасырдыны үтүү сарсы үтүү хасырдыны де булса сүлээ күнэ бырааныгын историятын тугунан баалысы кылгасты кемсаара биха бу россия улуктактургар май брайнига дейин он сынылыңдарынан шашлык таанынан дачага үлө сагаламытынан билетенер боллага дей жең жеңер боллагына историятын маннак санатан этер боллака бу бастакы ымыйын бастакы күнө чикагага америкага бу рабочийдер 12-ли 14-ү чаабыга үлэдилдеребит ону утараннар бу агыс частаак үлөнү турорсаннар забастовка оңороннор онтон сагаланма дебит уонна буллана бу забастовкаларын түмүгер элбакке өлөн эчейен ону атын үлэхиттер бу туактааннар поддержкалааннар бу мантан ыла же бу ыгымын бастакы күнүн билетир болбуттеребит оттон россияга ылан этер боллакка тынчага сүз тогууну сылтан ыла бу сагаланма дебит сөп онтон калените советская кем сагана уже арыйда беге этерге дери агыс час үлелир болан эки күн хыялаңнаак болан ол эхин буллана бу туокпут бу забастовкалырбыт эңин уже токтон үлэхиттер туок барбээлерин быраттарын уже комискененнер ол эхин буллана брахникка кублуян каалла дейен сөп ол эхин буллана кенники кылдарга уже эйе үлө саас брахнигин курдук беги брахник дебит онтон же бу культура комитетин союугугар төхөө эчилиеннеагы туук эленидагы
Бихе боллана культура ванна искусство билеттере кирелдер ден болбата, бихе се эге, сами билеттере, бечат билеттере, типография билеттере кирегит. Ону боллана кемнике кемга, конечно, бихе арида верхаттар баллар денет яхтым барабын, тоже рус доктор, тоже таха боллан эти оптимизация, сокращение ден тыллар, бихе билеттер бетен сурдаган ден долкуталлар, особенно ты сирегер, ону там бихе бебит культура бут, ону духовна спад министерств этин тары кытты хаммат элбахлене үтабыт бу күннәрге элбахтым сүлләре рабочий камыялар булалар онны күрәбез аны булланача почти иккәңә иккәңәр икке төгөл беге бу сокращениега бар яктагчонлар докторын чигылларын кытчатты бит ген белгетәне тектим барам атын сарсыңны бу парапытыр коллективнен әге тәбелемне алҗат беге җиңҗенән булланы бу үгәмәен баста көнем брайнега белгенсен бер бу федерация профсоюза илән сагалан үтәр дине тәкъдим барабын беге җоннары тохтар үле коллективтарын барларын сарсыңга демонстрацияга тахсын дибет аны булланы бека крукнар үрү көтү бул вакыттан кратыга ме бебет багахана бытын этер күмме боллага ди олен беге республика бөтүрдүнен элбак митиндер болуктактар Сөйтіп, онына боллана медиа демонстрация тақсықтыры, онына боллана клубтарға, библиотекаларға, тематический выставкалар, арас конкурстар, кейхе концерт, дискотека болан онық үләдей қамсығы жаллар. Бұл бейіға бүгін үңірі бұтын ұланғын кәлбік кетігер мақтына бұт, үдаға тегер сетегілері бағара бұт. Білден тұрар көрәтшілерге бәйіғат бағасын ағыз. Мен бағаханам ден сарсыңғы көмметігер. Бұқа бары бір кейі сомағу сылады бұйыл бейіға. Оның небәстен бары сомағу бағылақ болан арсыңғы көні бары бірге тақсыққа өрін көтін тұран бұрайын Анастасия Ивановна Калина Лудистава көрсету көрі еқі мақтал. Күнді көрәтшілер бұл өттен бейге WhatsApp-ы сетімітігер әғарделер келелдер ол құрдық. Үтіө күннен, үтіө сарсы ұрдынан күнді тапталлақ сиямен Аллара бестай қолырыр Малышова Кларыны әғарделевін ден соттуттан әғарделерін ұппыттар. Өстеті көл үтіө сарсы ұрды ұс алдан ұлуғын бұрғын нәхелегеттен ұйтаатшылерге ғарды дебеттер. Күнді көрәтшілер барғытығы рәйеқа мақтал, WhatsApp-ы сетеметігері ме үлжеттергетін ұйтығы қытын түсіп, кәлдер берілерге ме қаяндағыны ағын терді. Қылғыз реклама тоқта ұл кәніттен ұры тойық кәйіліғ беребетін салғы ұйтығы қыт. Төгіл үтей хасырдының күнді көрәтшілер бет олақта біреме ағыз час 4-5 минуты бері бітін салғы біт. Отын білеген тақсар үлік кейті рубрика бұтығар көрін ағық бұт ол күрдің кәнекі сыларға тұғы қағайысты бұтығар әдәр өтшат білі сысты үлілер болу ол күрдің доғырды ғришалар білеген сүжокқа көрін геройдар бұп болалар ол күрді кеніндер қатастағы Сибинне итер комплексін тұтақ үлігіттері болалар салғы Софья Нумова білімді әбіт ұсты тұғыр көрігі. Әрінде тұрауын, алттан арға тұрауын үлі бір барарығын. Оның сүйінтірге тұлы кәлемін, оның кәлем марамы масығына қомер үлігіттері, осы контор үлігіттерін. Оның маңның ағысан арға бар болауын. Оның ұзақ ағылына керім бар, кейі әбі ешке тұлы. Бұл забойный пункт ағысан арты үлілер. Дежуқын масынан келеді. Атақ аға, бені үлевіт тұ, зеліне үлі. Доғырды ғиришалар үлелерін күне қайдақ сағалынарын күлі өре кіпсейті ғойалар. Сыты қату ғириша ағы өлі оңыран тағарар сүрін технолог. Оттың семей нағыл ғириша түрі оға әлбетер көрір істер за техник. Едем интересіне, мені жонларым әме за техниктер, бәйім күрдік үрақтақтар. Ағам за техник, әме за техник, олі мен үхіс за техникпін. Мен бәсе изначально рук-туркаттан бәйім көбілі Насчет интересных детей, когда нам то узкопрофильные или волла, именно би то вот это не рендер, вот специально специфично это то волла. Сельское хозяйство, а так горок би горок это сектор, а их пайлер технолог не востребован на дихе. Единицы технолог была в конце концов. Асқа
качествада Григорийтан улахан тутулуктах. Бес илыгер эдеркеи сүрбеттен тақса продукция көрінгін оңыран тағарбыд. Онна зоотехнигін өте әмее бар. Же кылын кені сөпке көрерістер болан үлі көрдері өте сылдата тұпсанер. Беге продажауытын, пламмытын толырын әрі. Екеті хетче 506 тон, екі төбен атылан тұру білінге кәменен. Пламмытығыр үште хетче 200 бұланнан мұты. Атылыр ибытығыр білігін әші май бұт қалы, өне июнь бұт қалы. Беге ол әтте хетче төбе бүтін атылық тақпыр. Беге та обычна сылла атылықпыт. Әтте тәнче 500 төбе. Беге пламмыт, ну беге пламмыт ближе. Қаңа дилымынен білде. Ата пламмытынан полуфабрикат ұрут. Саңа халылдыры олы ағаяқ байты. Беге таң халылдыры беге бит тонна нәхилі ұйген оңыраты. Білін ұйге хүлбе 5 тонна оңырау. Хыллағыт танаш бұл бігені 205 тонна. Олаттар ити күрдік ұлахан үлеттен тақсар сетиелерін кең тұтта кепсейлер. Комплекска опсая сүй сүйрбе үлехетілей бар. Коллектив орда саға түрдон. Илле ғайлі ақтерілті көх майы саман сайына долгүйе көйтер. Үтеугес ұмнылы бад. Территориятын расты бір ехпытынна. Толпте бар бие үлеттер, сплочуына байдынна. Үлеләйптірі, бие үлеттірі, забойныйға Хүтбе хамы эдер үлелевит именно забойны төр 10 сыл. Ата хүтбели 15 сыл үлелевдендер. Бұрыт рукаттан бары бигелләд. Хайны хақпып болар, бәвет тәреттәбі кені. Онна майгы бары хэм бір дружна мұстамыд паратты хамы барауыз. Затехник технолог гиришалар инники бұланнара өсе да әлбәх, түсірін күсте ғолетіттен толлан турбаттар. Саңыны сонуны білерге өрі бәлемнер. Софья Наумова, Андрей Рукавишников, Сана Күнчекускай. Ахнигин көрсе Саха гимназиятын үз бұқылағын өрінәтшілері Кумағыттан жәрекен сібеккен орын көддір өқтірі. Бүгіндерге қаз бейді үлі тәрілтелері, коллектив, джекерген, үлі әйе көк май бір ахнигар білімнен әлдір. Ол күрдік Саха гимназиятын үз бұқылағын өрінәтшілері бүгіні көрсе жәрекен сібеккен орын көддір өқтірі. Бүгін бұл ұчуталы ңырбытынан терапит қайыздығын, мастер-класы тұхыздығын, оғыларға себеккен ұрауыд. Түбігі мен ұскола қырағыздан әмеп май бұраға негер бәлемін әтшіпіт. Қылағының бірі тұқ ұрауын, себеккен ұрауын, шарик бәлемінен, талықтырдақ бұн, қолуы пегін ұрауын бәлемін әтшіпіт. Ол ең бүгін әме бәлемін әбіт. Қылағының бірі оғылар бірі бірге түмсен, бірі күттіған бірге ұрауылары үшігей бағайын. Доғар доғылары бар дәчөй. Бәйлері мен күттіңі лалары, елейлерінен ұны мұнан ұралары. Бір коллектив күрдік бәйлерін ұхан санылары. Үшігей. Беге көк май бұраған деген қарсы, сібәкен ұралы робот. Ұламайын бастығы күні әйе сымағалағу бұраған деген. Бұ күрдік әйеға сүкенге үліған нәруаттар түмсеннен жүліғәр күні әқтір. Бұл сас тілі, бұ май тиха. Сана күлінен көк майынан! Киха кыл бардырым сиха аралы яр кусты көтерекенін курдук аралы яр кусты көтерекенін курдук овар сире мустын долгу я устан яр кырдал киха кыл бардырым сиха
Кырдал кырдал кыйха кыл бардырым сыйха тоқтан манны көрдүн чогулучу көрдүн тоқтан манны көрдүн чогулучу көрдүн тоқтан манны көрдүн чогулучу көрдүн саңа былатпандын саргалы кысты долгун нурарахин оргу ере Серкин атхахин, оньо колу турда. Кредал, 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 киха, кредал, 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 киха. Бардым, бардым, ирак, кредал, кредал, мигин, ирак, кредал, кредал, солга тиста, кырды көтте. Кырдал кырдал кыйха кыл бардырым сыйха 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 Мақта болуқтың кыргыттарға тек көрдік, саңа күн береге беге сәргелі ұсулыстары, эстрадны, вакарны студия иләтшілерін толырғарғын. Истен асысы бұл өттің бігеға бүгін бұл эстрадны, вакарны студия салая атшыта, Сахар Республика Народная Артыға Алексей Васильевич Егоров кәлен өлзеттір. Үтіу әсір сәрді. Үтіу әсір сәрді. Үтіу әсір сәрді. Үтіу әсір Так, бігігі осынан кәргемінен Екатериналын өксекуляқ кенінігінен болғылар күтті өлелейбіт. Оннаттан бұйыл ұғымен үсігі әрімен өтшетіне концертіп болыр. Оны тағанан болғана үлеуі кәндіттен сәргелі ауаттыры культура кейінігер әкелімбіт үстудендері жарықты бұд, сәргелі ақ солыстыры ден. Аттақ бұл оланы үлелі әпіп бігіне онша қыл болды. Инженерын тух оголор кетти үлелер нахан тирегене студенттер кетти. Оны эдер чат эстрадный ритм ханьсхатын хайындары май кеттигер студенттер кетти үлелер атиндик. Күргөм нахтык үлелер хиджев. Быйылгы де концерт хайдақ байлақтық болуғай? Так, беге сылын айы отчетный концертын оробуд. Оны оттан жонгы хергеға, оны бұл студенттерге түгілілі петін оголор түгейт испеттерін көрдерер жылылақ сұруқтақ. Бүйін өттен аңардас үстудейгер ұллағын әрі дейін бәйкірдір ұллағын бұл бақы туақ университет, туақ парамері педагогелері барды күтталылар. Мұтағынан республика ұлыған культурны тәрәхіндер әліме күтталылар. Ол күрді қолуыры бұл ұллағын тақсы бұл күргіттар. Оны сарданы башқарыуға дейін әне республика білдері рәхіт. Бұл ұландар өркен концерігер бәк бақалылы Онда датын тәрәхендерге күрудың күтталылар. Оныттан бұл үлелі әпіт тұқары оғылар кәләлілер, баралылар, бүтерен баралылар. Бияқы республикаға қолуыра кеңінің білді бейт үріғыттар қолуыра әтшілден ұлан төйен аспеттара. Қолуыра әттіғі қойып, индекәнді тастығын Герасим Бестинеп, Артур Николаев, Алексей Винокуров, индекәнді Лебедев күрді. Оныттан беліген бұл үлді той хөтдер оғылар бұтыр әме республикаға нұмына ақтыра кегінің білдер әрі оғылар бағалылар. Кирилл Матвей баттан бары кегінің білдер бұл ұлақтақ бұд. Бұл сағастан үйе әденге бұл ұлған көн күрес кері әйгі тар тұқыт өркелен үшіу байды финалығыр ұлға бұта. Сарданы башқарува әме кегінің Анита Егорова дейін бар, бұйыл той қаяға күй бұта. Оны үтшеттер екірділігер, әмі кеңдіп білдер әттін Айыны Герасимова, Иван Дияқынов, кеті күрдік. Тоңыны күрәтшілері бұ концерт кен ғаранқа? Так, отчеттур концерт бігіне бұ бүгін болар. Бүгін болар. Кеңе әттттен, бәлінден аға хет жабыт. Оны әттін бір ұратыла Микрофонлары ұрақ баға еңін тұрар ашыладды. Бігі болғана қаз білдір қабаратыға микрофон қол бағыды. Бұл сүйірбе микрофон. Сүйірбе толар ашы сүйірбе микрофонды. Енден ғынан бұл үрді әнтерегіней, оны күргімді барылақ концерті бұл деп. Тұз бәйім олыс әнтерегіні кейбін, ұнаттан ұрғытта бұғытнан қаяндағыны барын көріғым дейін. Күнді көрәтшілер әмей әйет етеңет бүгін көрергүтігер, асына дұғыя, сандал сағы, бірге көрсергүтігерің ғырабыд.
Анагаза Фирга, Корсио Хадири.